Three minutes. قومي حتى خايف. خرعينا حرام. شوفينا خايف واخر عنه. Pretty Luna. لا شوفي. Pretty Luna. Yan lang si Luna kay Pretty, very pretty. Yung Luna namin, nagpa-second vaccine. Ngayon yung schedule nila sa second vaccine. Ayan yung dalawa nakatingin dun sa baby. Si Moki at si Loki. And the Pretty Luna. Pretty Luna. شوف اطفال باكين عليها. No. Tell him don't touch this. Don't touch. Oh, bird. Pretty Luna. Pretty Luna. حرام. تسكت وتتشحن. شوفي حرام بس تفكر شوفي يقدر جديدة. Ang cute. Ang cute niya dayo. Cute. Tapang man ang mukha. Maldita. Gusto nila yung mga gray color, no? Kasi kakaiba. Rare. Very rare. Yun ang dalawa. Nasa loob ng very behave. Si Loki at si Moki. Same daw. Nagagalit ba ito? Magalit. Akin na nga yan. Palabasin mo nga. Akin na hawakan ko. Ito hawakan mo. Okay. Come on, baby Lana. Beautiful. شنو علم؟ هذا يعصب دربات هذا يعصب هذا يخاف واخر خلاص وحرام عليه والله خايفين شوفين مساكين بس شوفين هي بتشوفي Si Moki. هذا دفاع Galit na galit mo. Why you angry? No. Ha? Si Pretty Luna. Si Loki nandun sa loob. Ito naman si Moki. Si Moki, yan sa Moki. Ayan, iganyan mo siya. يعني عن جوجو Bakit siya nag-uwi? Galit na galit sa tao. Buti pa si Pretty Luna, oh. Si beautiful girl. Wala ko, ano narinig mo yun? Ulit. Talagang sa atin lang sila, no? Ito yun, oh, malaking pusa, oh. Mabait din yung pusa, oh, hindi nagagalit. Ito ba lang naman? Ang Pretty Luna. Pretty Luna. Si Pretty Luna. Ayun na yung nakita niyang cat.